Атырау облысы аумағындағы ірі мұнай кеніштеріне сервистік қызмет көрсетуші отандық компаниялардың саны артып келеді. Тек саны ғана емес, өнім сапасы жағынан да қазір жергілікті компаниялардың шетелдік әріптестерінің алдында беделі жоғары. Мәселен, теңіз кенішінде сервистік қызмет көрсететін қазіргі таңда қазақстандық кәсіпорындар шетелдік инвесторлардың сенімді серіктесіне айналды. Бұл отандық бизнестің қалыпты дамуына да жоғары серпін берді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Мұнай газ өндірісіне сервистік қызмет көрсету саласы нағыз бәсекеге толы орта. Өйткені кез келген инвестор тек өздерінің өнімдерін пайдалануға тырысатын ақиқат. Ал отандық компаниялар сапалы қызметінің арқасында ғана өз іскерліктерін дәлелдеуге мүмкіндік алды. Өйткені сенімсіз серіктестерге мұнай газ саласында орын жоқ. Сондықтан ең күрделі жұмыстардың өзін мінсіз атқара алатын қазақстандық компаниялар ғана отандық үлестің көлемін арттыруға күш салып отыр. Жұмысымыз аса күрделі. Барлық деңгейдегі қазандықтарды өзіміз жасап, ескілерін күрделі жөндеуден өткіземіз. Жалпы кезгелген кішігірім тапсырыстан да бас тартпаймыз. Бүгінгідей бәсеке заманында инвесторлардың сеніміне ие болу оңай емес. Сондықтан металл қондырғылардың барлық түрімен жұмыс істейміз. Отандық кәсіпорындар жас мамандардың барлығын шетелдерде оқытып, шетелдік мамандарды ығыстыруға күш салуда. Өйткені басты талап сапа, ал сапалы еңбек кез келген бәсекелі ортаны жеңуге кепілдік береді. Бізде шығарылатын өнімдердің барлығы қазақстандық және халықаралық сапа талаптарына сай өндіріледі. Біздің компанияда 2003 жылдан бері сапа менеджменті жүйесі жұмыс істейді. Әлі күнге бір тапсырыс беруші шағым жасаған емес. Қазір сервистік қызмет көрсетуші отандық компаниялар ірі инвесторлардан 2016 жылға тапсырыстар алуға әзірлік жасап жатыр. Бұл үшін заман көшіне сай жаңа қондырғылар сатып алып, мамандардың біліктілігін әр 90 сайын арттырып отырады. Сонымен қатар, кәсіпорындар бұған дейін көрсеткен қызметтерінің сапасына толық кепілдік беруі шарт. Сонда ғана қазақстандық компаниялар болашақта қосымша жұмыс орындарын ашып, қазақстандық үлесті еселей түседі. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уахитов, Атырау облысы, 24 KZ.